Ya, ini yang membuat air di pembuangan ngocor terus. Ya, ada kotoran-kotoran, kita bersihkan terlebih dahulu. Caranya sangat gampang. Ambil daster istri untuk membersihkan, untuk ngelap. Ada karet juga kita bersihkan. Setelah semuanya sudah bersih, kita pasang kembali. Itu cara untuk membersihkan bagian pembuangan pada mesin cuci yang tersumbat ataupun tersumpal oleh kotoran-kotoran. Cukup dengan daster istri yang sudah tidak terpakai. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat.